ס'האלט מיט דף ל' עמוד ב' אינגאנצן אונטן, סימן, סנהדרין, בור, גזילות, מרמה, תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שלום פסח ליכט, כבוד התורה ולומדיה. תנו רבנן. מנין, וויאזוי ווייסט מען, לדיין, ער האט גע'פסק'נט א דין תורה, שלא און he's not so comfortable, שלא יעשה סניגורן לדבריו, ער זאל נישט ווערן suddenly די advocate to back up זיינע ווערטער. In other words, ער האט גע'פסק'נט א דין תורה, but somehow he is not comfortable, ער זעהט אז ער האט נישט גוט גע'פסק'נט, און לאמיר זאגן, לאמיר נאר just imagine ען, די זאכן געשען, ער זעהט ער האט נישט גע'פסק'נט ריכטיג, but some ער back ט עס נאך אלץ אויף, פארוואס imagine א מענטש וואס איז מחדש א חידוש, suddenly ווערט ער emotionally connected צו די חידוש, כ'רעד נישט פון א גביר וואס איז מחדש א ניגון whether it makes sense or not, כ'רעד סתם א מענטש וואס איז מחדש א חידוש ווערט מען emotional, ער גייט עס protect ן all the way צו ס'שטימט יא צו ס'שטימט נישט, מען ווערט connected, אויף דעם ווארענט אן די תורה תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, ומנין לדיין שלא ישב תלמיד חכם בו לפניו, ער זאל נישט האבן דארטן א תלמיד וואס וואס קען נישט לערנען, ער זאל זיך טיילן מיט אים, ער קען אים אפשר פארדרייען off the right track, תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, דא א buffer, be careful, טו וואס דו קענסט זאלסט נישט צוקומען צו קיין שקר. מנין לדיין שיודע לחבירו, ער ווייסט וועגן א צווייטע דיין שהוא גזלן, ער ווייסט א צווייטע דיין איז נישט ערליך, וכן עד שיודע בחבירו, ער ווייסט אז די צווייטע עדות שהוא גזלן, מנין שלא יצטרף עמו, אפילו צו זאגן א אמת'ע עדות, ווער נישט involved, שטיי אוועק. דעמאלטס ווייסט מען א גזלן איז פסול צו זיין סיי א עדות סיי א דיין, און ממילא טאר ער זיך נישט משתתף זיין מיט א גזלן אלס א דיין, פארוואס ווייל די הלכה גייט איז נישט גע'פסק'נט געווארן דורך דריי כשר'ע דיינים. די זעלבע זאך טאר מען נישט עדות זאגן מיט א עדות וואס איז פסול, even though ס'איז אמת, די עדות קען נישט זיין, דער פסול'ע עדות קען נישט זיין דער וואס enforce ט די פסק. תלמוד לומר מדבר שקר תרחק. מנין לדיין שיודע בדין שהוא מרמה, אז ס'איז אויסגענארט איז נישט קיין גלייכע פסק א דין תורה וואס גייט נישט זיין יענער בא'עוול'ט די צווייטע שלא יאמר הואיל והעדים מעידין אחתכנו על איך פסק'ן אזוי ווי זיי even though ער ווייסט ס'איז נישט ריכטיג והאי קולא תלוי בצוואר עדים די responsibility העט זיין אויף די עדים זיי האבן עדות געזאגט פאלשערהייט תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, ל' אלף עמוד א', סימן תלתא תלמיד דתלת בעלי חוב, סמרטוט שומע ומטעה, מנין לתלמיד חכם שיושב לפני רבו, עס קומט א דין תורה צווישן א גביר און א ארעמאן און דער תלמיד זיצט דארטן ביים דיין און נעמט שימוש, ורואה זכות לעני וחוב לעשיר, ער זעט אז די ארעמאן איז גערעכט, די גביר איז wrong, מנין שלא ישתוק ער זאל נישט שווייגן, אלס כבוד רבו suddenly גייט האבן דרך ארץ איך קען מיך נישט אנרופן ווייל מיין רבי איז דא, נאר וואס דען ער זאל זאגן פאר די רבי וואס ער האלט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק, מדבר שקר תרחק, און די זעלבע זאך פארקערט, אויב די תלמיד זעט א זכות פאר די עשיר און א חוב פאר די עני טאר ער אויך נישט שווייגן, די ברייתא כאפט עס אן אויף די וועג א חוב פאר די גביר צו לערנען אז אויף די פאל טאר ער נישט שווייגן ווייל ער האט מורא, even though ער האט מורא אז די גביר גייט אים רודפ'ן, דארפסט דיך שטארקן, דו דארפסט טון וואס איז ריכטיג, מדבר שקר תרחק no matter what. כתובות זאגן אז די חידוש פון די ברייתא איז אז אפילו אויף די פאל זאל ער נישט מורא האבן פאר כבוד רבו, even though די רבי'ס כבוד גייט ווערן demented, סגייט ווערן שוואכער, מיט דעם אלעם דו דארפסט זאגן די אמת מדבר שקר תרחק. מנין לתלמיד שרואה את רבו, ער זעט זיין רבי שטועה בדין, ער זאגט א wrong פסק שלא יאמר אמתן לו עד שיגמרנו, איך ווארט ביז ער ענדיגט אין דין תורה, ואסתירנו, איך וועל עס דעמאלסט אפווארפן, ואבננו משלי, איך וועל מחדש זיין די ריכטיגע פסק כדי שיקרא הדין על שמי, תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, ניין, זאג עס right away. מנין לתלמיד שאמר לו רבו, יודע אתה בי, דו ווייסט אז איך בין א ערליכע מענטש, אם נותנין לי מאה מנה איני מוודה, אפילו מען וועט מיך צאלן וועל איך נישט זאגן קיין שקר, so איך וויל דיך סתם זאגן, מנה יש לי אצל פלוני, יענער מיך שולדיג געלט און יענער לייקענט, ואין לי עליו אלא עד אחד, איך האב נאר איין עדות to back me up, מנין שלא יצטרף עמו, דער תלמיד זאל זיך נישט אוועקשטעלן מיט דער איין עדות to back his רבי, אז דער רבי זאל באקומען זיין געלט. תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, שטעל דיך אוועק, דערווייטער דיך ווי ווייט דו קענסט. פרעגט די גמרא, אויב ער שטעלט זיך אוועק און ער ווייסט נישט די עדות, האי מדבר שקר תרחק נפקא, הא ודאי שקורא קא משקר, ער זאגט דאך plain ליגנט ורחמנא אמר לא תענה ברעך עד שקר, אויב אזוי ס'איז א שקר גמור, ס'איז א אפענע תורה, הרחקה מיינט like א buffer, א גדר, א סייג, עקסטרע, מער ווי די רעגולער, דאס איז pure ליגנט, זיכער טאר ער נישט מצרף זיין דערמיט. אלא נאר וואס דען כגון דאמר ליה רבה, די רבי זאגט אים, ודאי חד סהדא אית לי, איך האב איין עדות, ותא את קום התם, דו שטעל דיך אוועק צוזאמען מיט אים, ולא תימא ולא מידי, דארפסט גארנישט עדות זאגן, דו דארפסט גארנישט טון, שטיי נאר דארטן לעבן אים, דלא מיפקת מפי מך שקרא, דו זאגסט נישט קיין ליגנט, מיט דעם אלעם איז עס אויך דא אסור, אפילו הכי אסור משום שנאמר מדבר שקר תרחק. וואס איז די פראבלעם? ווייל דער נתבע גייט ווערן דערשראקן, ער זעט צוויי עדות שטייען אקעגן אים גייט ער ווערן צומישט און ממילא טאר ער עס נישט טון. מנין לנושה בחבירו מנה, איינער איז שולדיג פאר יענעם 100 דאלער, לאמיר זאגן, שלא יאמר, ער זאל נישט זאגן, אטעננו במאתים, איך גיי אים מאנען אין בית דין 200, כדי שיודה לי במנה, 100 גייט ער מודה זיין. אויב אזוי ויתחייב לי שבועה, גייט ער מיר יעצט שווערן, ווייל ער איז א מודה במקצת, גייט ער זיין מחויב מן התורה צו שווערן, ואגלגל עליו שבועה ממקום אחר, איך האב שוין ברענגען, איך האב א צווייטע דין תורה וואס איך וויל אויך איך זאל שווערן, אבער דארט איז ער נישט קיין מודה במקצת, קען איך אים נישט מחייב זיין, וועל איך דא מאכן א מודה במקצת situation, ממילא וועט ער דארפן שווערן אויף די אנדערע זאכן as well. תלמוד לומר, מדבר שקר תרחק, ברענג נישט אריין נאר וואס איז ריכטיג, נאר וואס איז אמת, anything else זאלסטו נישט אריינברענגען. מנין לנושה בחבירו מנה, וטענו מאתים, יענער איז אים שולדיג, יענער מאנט אים 100 דאלער, און ער האט אים ארויפגעלייגט 200, שלא יאמר, ער זאל נישט זאגן, אכפרנו בבית דין, איך גיי לייקענען די גאנצע, ואודה לו חוץ לבית דין, איך וועל מודה זיין אויף די הונדערטער וואס איך בין אים יא שולדיג אינדרויסן פון בית דין. פארוואס? כדי שלא יתחייב לו שבועה, אזוי וועט ער נישט קענען מחייב זיין א שבועה, ולא יגלגל עלי שבועה ממקום אחר. תלמוד לומר מדבר שקר תרחק. דאס איז א פארקערטע מעשה, ער איז שולדיג 100 דאלער, ער איז מסכים אז ער איז שולדיג 100 דאלער, אבער יענער מאנט אים 200, ער ווייסט אויב ער גייט מודה זיין די 100 גייט ער דארפן שווערן, ער האט מורא ער גייט אים מחייב זיין אויף א צווייטע שבועה. וואס זאל ער טון? גייט ער לייקענען אינגאנצן, אויב אזוי איז ער נישט חייב קיין שבועה, אינדרויסן וועט ער זיך מודה זיין אויף די הונדרעטע, וועט ער נישט מורא האבן פון גלגול שבועה. מנין לשלושה שנושין מנה באחד, אויב ס'איז דא דריי שותפים against איינעם, זיי מאנען אלע א certain amount פון געלט, זיי האבן נישט קיין עדים, וואס גייען זיי טון? שלא יהא אחד בעל דין, זיי גייען נעמען איינעם, דו זיי דער בעל דין, ושניים עדים, און אונז צוויי עלן זיין עדים, אונז זאלן מיר עדות זאגן פאר דיר, ממילא עלן אונז אלע באקומען אונזער געלט, כדי שיוציאו מנה ויחלוקו, מען וועט מאכן א חלוקה נאכדעם. תלמוד לומר מדבר שקר תרחק. דער חלק פון האבן עדות וואס איז נישט ריכטיג, וואס שטעלן זיך דארטן אוועק, איז אזא הארבע זאך. און רבי דוד שמואל האט געזאגט, ער קען א איד, א ארץ ישראל'דיגע איד וואס האט געמופט פון ארץ ישראל, א ארץ ישראל'דיגע איד, און א מאדערן ארץ ישראל'דיגע איד, און וואוינט אין בארא פארק, ער גייט אין תורה אין א בית דין אין בארא פארק, און מיט א חסידישע איד, דער חסידישע איד קומט אריין, און דער דיין walks in a little later, און ער זאגט פאר דעם איד, ווי פארסטו פון דא נאכדעם? לאמיר זאגן, ער געדארפט גיין קיין וויליאמסבורג, איך קען מיטקומען מיט דיר? זאגט ער, יא, no problem. ס'איז אזוי ווי ער האט געזען דער דיין רעדט מיט דעם איד אויף אזא פריינטליכע אופן, he דין תורה was over, ס'איז שוין נישט געווען, ער האט זיך פארלוירן. איינמאל דער מענטש זעט נישט ריכטיגקייט, זיי האבן א שייכות, they have a connection, there's something more, צוברעכסטו די גאנצן דין תורה, it's over. דאס איז די מדבר שקר תרחק, מישט, ווייז נישט גארנישט, שטיי אוועק, רעד נישט קיין איבריגע ווערטער, ווייז נישט קיין שייכות מער ווי מ'דארף. מנין לנושה בחבירו מנה, טאר נעמען סיי, בין איך פארפארן דא. מנין לשניים שבאו לדון, צוויי מענטשן קומען אין בית דין אריין, אחד לבוש סמרטוטין, איינער גייט אזעלכע צוריסענע קליידער, ואחד לבוש איצטלית, איינער גייט א חשוב'ע בגד, בת מאה מנה שאומרים לו, מ'זאגט צו דער גביר, אדער לבוש כמותו, טו דיך אן שמאטעס אזוי ווי אים, או הלבישהו כמותו, וואס ווענדט זיך, ס'איז א אונגארישע אדער גאליציאנער לכאורה, טאמער ער גייט זיך אנטון שמאטעס, אבי נישט אנצוטון יענעם שיינע קליידער, אדער האט יענעם אנטון שיינע קליידער אבי ער זאל נישט דארפן אנטון צוריסענע קליידער. תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, be careful זאלסט דיך נישט דערווייטער דיך פון ליגנט. כי הוה אתא לקמיה דרבא בר רב הונא, ווען מ'איז געווען א דין תורה ביי רבא בר רב הונא, אמר להו, האט ער געזאגט צו זיי, צו די וואס איז געגאנגען אין שענערע קליידער, שליפו פתקומייכו, טוטס אויס פון די שיך, פון די פיס, די שיינע טייערע קליידער, וחייתו לדינא, און אזוי זאלט עס אראפקומען אין בית דין. so imagine איינער קומט אריין מיט א בלויע בעקעשע מיט שווארצע זאקן, אדער א גביר, ווער האט that image פון דער גרויסע tight pressed העמד אויף די perfectly rounded stomach, דער פאסיק ליגט אזוי פון אונטן פונקטליך אין פלאץ, און האט ער sunglasses אויף די דריי קנעפלעך אפן, די ד' על ד' cellphone, און נאכדעם האט ער, רבי דוד שמואל רופט עס, די ראדיא בין המשפתים, איך ווייס נישט וואס ס'מיינט, but everybody figured out what it is, whatever it is, טאמער איינער איז completely different פון דער צווייטע, change it, ס'דארף זיין גלייך, טאמער נישט קען מען נישט פסק'נען קיין ריכטיגע דין תורה. מנין לדיין שלא ישמע דברי בעל דין קודם שיבוא בעל דין חברו, הער נישט אויס איין צד פאר די צווייטע צד, תלמוד לומר מדבר שקר תרחק, ווייל טאמער you have a, there's one chance for a first impression, טאמער דער צווייטער בעל דין זעט ווי דו ביסט שוין דורכגעגאנגען אין תורה מיט יענעם, פילט ער שוין it's over, דו האסט שוין גע'פסק'נט semi, semi גע'פסק'נט subconsciously אין your brain האסטו שוין decided, און ממילא גייט ער פארלירן זיינע טענות, גייט ער פארלירן זיין flow, און ממילא די דין תורה איז over. מנין לבעל דין שלא יטים דבריו לדיין קודם שיבוא בעל דין חברו, וויאזוי ווייסט מען אז א אז דער בעל דין זאל נישט רעדן צו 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 פאר דער צווייטער בעל דין גייט קומען, תלמוד לומר מדבר שקר תרחק. so ס'איז איז עס סיי כלפי די בעל דין סיי כלפי די דיין, דאס איז די צוויי לימודים. רב כהנא מתני, רב כהנא לערנט ארויס די אלע הלכות מלא תשא שם השוא. די לשון הפסוק איז, קומט דיר צו לערנען אז די דיין טאר נישט אויסהערן די בעל דין פאר די צווייטע בעל דין קומט, ווייל מיט דעם איז ער נושא שם השוא, ער גייט צוקומען צו הערן שקר'דיגע ווערטער. די זעלבע זאך גייט מען דרש'נען, ס'איז אסור פאר די בעל דין צו זאגן די ווערטער פאר די דיין, לא תשיא שם השוא, זיי נישט גורם פאר די דיין מקבל צו זיין דברי שקר. שטייט אין פסוק ואשר לא טוב עשה בתוך עמיו, ס'איז א פסוק אין יחזקאל, רב אמר זה הבא בהרשאה, איינער וואס קומט מיט רשות, ער קומט אלס א עורך דין לאמיר זאגן צו פסק'ן די הלכה. אין other words, רשי לערנט, די פראבלעם איז ער שטעלט אוועק זיין חבר אנשטאטס אים אן קיין רשות, אז יענער זאל האבן די authority צו מאכן א פשרה. און היות ער קען קומט נאר זאגן די טענות און דו בלייבסט אינדערהיים, ער קען נישט negotiate ן קיין פשרה, אויב אזוי איז עס א פראבלעם. און היינטיגע צייטן ווען מ'האט א טוען, you give him full authority, ער קען מאכן any settlement וואס קען נאר זיין on your behalf, whether you like it or not. תוספות לערנט אז ס'רעדט זיך ביי א מענטש וואס האט ליב זיך צו קריגן, האט ליב צו fight ן, ברענג נישט אזא מענטש אריין אין בית דין. ווייל אויב מ'רעדט וועגן א בעל דין וואס קען נישט אליינס טענה'ן, obviously נישט קיין פראבלעם צו נעמען א לויער. אבער צו נעמען א מענטש וואס גייט זיך סתם קריגן ווייל ער האט ליב די action, האט ליב די give and take, שטיי אוועק. so פון די פסוק ואשר לא טוב עשה, ואשר לא טוב עשה איז משמע מ'רעדט נישט דא וועגן א שלעכטע זאך, ס'איז נישט קיין גוטע זאך. so ממילא כאפט אן די גמרא אזעלכע משלים וואס איז נישט קיין מעשה רעים ממש, but it's not right, ווען ער קען נישט מאכן קיין פשרה, it's not fair פאר די other בעל דין, די זעלבע זאך א מענטש וואס גייט זיך קריגן, ס'איז לא טוב, anything מיט מחלוקת לערנט די מהר"ל, שטיי אוועק, קום נישט נאנט צו דעם. שמואל אמר זה לוקח שדה שיש עליה עסיקין, מ'רעדט וועגן א פעלד וואס איז דא א, מ'שלאגט זיך ארום, און דער מענטש רעדט זיך איין, ער קען מיך פארלאזן אויף דעם מענטש, ער איז א bully, he's gonna settle for me, don't get involved. ואינה נוהגת איז געשטאנען אין די משנה אז שבועת העדות גייט נאר אן אלא בראויין להעיד וכו', דער איסור איז נאר א מענטש וואס איז א qualified עדות, ער דארף זאגן ער דארף אים זאל נישט ווערן פאלש אז ער האט נישט וואס עדות צו זאגן. now די משנה האט דא אויסגערעכנט א גאנצע list, מען האט אויסגערעכנט נשים, קרובות, און אלע אנדערע. אויב אזוי וואס לייגט די משנה יעצט צו ס'גייט נאר אן אלא בראויין להעיד? you basically eliminated דאך די גאנצע list אלע וואס זענען נישט ראוי עדות צו זאגן, וואס האסטו יעצט מרבה געווען? לאפוקי מאי? what are you adding מיט דעם וואס דו זאגסט אלא בראויין להעיד? אמר רב פפא לאפוקי מלך, א קעניג אפילו ער קען עדות טאר ער נישט זאגן קיין עדות, רב אחא בר יעקב אמר לאפוקי משחק בקוביא, איינער וואס איז א gambler, מן התורה איז עס נישט אסור, ס'איז נאר מדרבנן, מיט דעם אלעם זאלסטו אויך נישט נעמען. פארוואס? ווייל ס'איז נישט קיין real גזילה, ער כאפט נישט עפעס, דו האסט מסכים געווען צו די deal, איי? פארוואס דעמאלטס what's the problem? די פראבלעם איז ווייל ס'איז נאר א אסמכתא, really ביסטו נישט גרייט, ווען דו ווייסט פארדעם אז דו גייסט זיכער פארלירן וואלסטו קיינמאל נישט אריין אין די deal, אלא מאי דו רעדסט זיך איין דו גייסט געווינען, אויב אזוי קיין גזילה ממש איז עס נישט, אבער מיט דעם אלעם בין איך מרבה אפילו דאס איז אויך נישט qualified. so מאן דאמר משחק בקוביא איז כל שכן מלך, זיכער אז א מלך טאר נישט עדות זאגן, און מאן דאמר מלך אבל משחק בקוביא מדאורייתא מיחזי חזי, מן התורה איז ער מותר, ורבנן הוא דפסלינהו לפסולי איז נאר א פסול מדרבנן ממילא גייט אן די דין תורה פון שבועת העדות אפילו ביי א משחק בקוביא, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening, גוטע וואך, גוט יום טוב. יעצט האלט מען דף ל"א עמוד א', בערך זיבן שורות פון אונטן, בפני בית דין ושלא בפני בית דין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, און די מאן דחודש'ליכע sponsor רבי שלום פסח ליכט, כבוד התורה ולומדיה. פאר איך הייב אן, איך וואלט נאך זאגן צוויי קורצע זאכן, איך האב געהערט פון רבי סטעפענסקי, ער האט נאכגעזאגט קודם פון רבי שלמה זלמן אוירבאך, זאגט די איינציגסטע יום טוב וואס שטייט שטייט נישט אין די תורה מיט א date איז שבועות, די פשוטע תירוץ איז ווייל מען ציילט פופציג טעג פון פסח ממילא דארף מען נישט קיין date. רבי שלמה זלמן האט געזאגט א beautiful טייטש, איך מיין ס'איז exemplified וואס אונז טוהן מיר דא 12 אזייגער, פינף צו 12 ביינאכט אסרו חג, זאגט ער אז יעדע יום טוב איז על שם א certain date, ס'איז געווען דעמאלס ט"ו ניסן, whenever ט"ו, אלע יום טובים אויף א certain date, די תורה איז יומי, איז יעדן טאג, ס'איז נישטא קיין special date, ס'איז אן א date, ס'איז יעדן טאג, יעדן טאג, יעדן טאג, יעדן טאג דארף מען לערנען נאכאמאל מיט א ברען, און אשרינו האט מען זוכה געווען צו זיין פון די יושבי בית מדרש נישט פון די יושבי קרנות. נאכדעם האט ער נאכגעזאגט פון ר' מיילעך בידערמאן זאגט ער א משל אז ס'איז אמאל געווען א גרויסע גביר ער איז צוגעקומען צום ראש ישיבה און ער זאגט אים ער דארף די חשוב'סטע בחור פון שטאט די גרעסטע עילוי וויל האבן געב מיך דאס בעסטע ער וועט אים אויסהאלטן ער וועט אים געבן א הויז ער וועט אים געבן א פאלאץ און צוויי מיליאן דאלער net א יאר ער זאל קענען זיצן און לערנען. ארלעדיגט די בחור די ראש ישיבה choose ט עפעס א חשוב'ע בחור זאגט אים דאס איז דאס איז דיין קאנדידאט. דער לחיים, ער זאגט אים דו ביסט the chosen one, ער זאגט אים קום עס חתונה מיט מיין טאכטער, קום לאמיר גיין. ער נעמט אים אהיים צו זיין שטאט, ער ברענגט אים קודם צו די רב, צו די דיין, צו די ראש הקהל, צו די ראש ישיבה, צו יעדע איינער, נעמט אים ארום אין בית מדרש, ער ווייזט יעדע איינער זיין חשוב'ע חתן. פיין, ס'גייט אדורך א טאג, okay, זאגט ער okay, ווען קען איך זען די כלה? זאגט ער, אה, איך האב נישט קיין טאכטער. זאגט ער, וואס הייסט, האסט דאך געזוכט א בעסטע טאכטער, האסט דאך געזוכט פאר א שידוך פאר דיין טאכטער. זאגט ער, אלע מענטשן וואס האבן האלב די געלט פון מיר, טוען שידוכים מיט טעכטער, איך האב אזויפיל מער געלט, איך מוז האבן די טאכטער אויך? זאגט ער, מען האט געגעסן cheese cake, מען האט געגעסן אלע גוטע זאכן, ס'איז אדורך א שבועות, אבער וואס מיט די תורה אליינס, וואס מיט די תורה, וואס אין די בעסערע וועג קען מען exemplify ען די תורה אליינס מיט לערנען 12 אזייגער ביינאכט? געשטאנען אין די משנה, שבועת העדות נוהגת בפני בית דין ושלא בפני בית דין וכו', מפי עצמו, דאס איז סיי אין בית דין סיי אינדרויסן פון בית דין איז טאמער ער אליינס איז מחייב די שבועה, און מפי אחרים אין חייבין. עד שיכפרו בהן בבית דין דברי ר' מאיר. ר' מאיר האט געזאגט אז אין בית דין אליינס כדי מ'זאל זיין חייב פון אנדערע מענטשן מוז זיין דווקא אין בית דין, די חכמים אומרים סיי פון זיך אליינס סיי פון אנדערע זענען נאר חייב ביז מ'וועט לייקענען אין בית דין. קומט אויס דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים ביי א פאל ווי א עדות שווערט פון זיך אליינס און ער לייקנט עס אינדרויסן פון בית דין, ער שווערט on his own און נאכדעם לייקנט ער עס אינדרויסן פון בית דין. לויט ר' מאיר איז ער חייב צו ברענגען א קרבן שבועת העדות, האסט געזאגט דו ווייסט נישט קיין עדות, דו ווייסט יא עדות even though אלץ איז געווען אינדרויסן פון בית דין. לויט די חכמים איז שבועת העדות נאר נוגע ווען די כפירה, די לייקענען איך ווייס גארנישט, איז געווען אין בית דין. ווייל די גמרא נעמט אן אז לויט יעדע איינער לערנט מען עס ארויס די מקור צו זייער הלכה איז פון א גזירה שווה וואס מען לערנט ארויס פון שבועת הפקדון. שבועת הפקדון מיינט איך האב דיך געבארגט עפעס א חפץ, איך האב דיר געגעבן צו באהאלטן עפעס א חפץ, איך קום עס אויפ pick ן זאגסטו דו ווייסט נישט וואו עס איז, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, לא היו דברים מעולם. נאר די פסוק וואס איז מכבד שבועת העדות רעדט נאר ביי א פאל ווען ער ווערט באשוואוירן דורך אנדערע מענטשן. די פסוק זאגט ושמעו קול אלה, ער גייט הערן, ער האט עפעס געהערט, דאס הייסט ער האט געהערט פון אנדערע. דעמאלס איז די הלכה די שבועת העדות גייט אן סיי מפי עצמו, און איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון די חיוב פון א שבועת הפקדון, וואס דארט שטייט בפירוש אז מען רעדט פון זיך אליינס, פון דער מענטש אליינס. די פסוק זאגט מכל אשר ישבע עליו לשקר, דאס מיינט ער אליינס גייט מחייב זיין א שבועה. ווייל מען לערנט ארויס פון א גזירה שווה, ביי שבועת הפקדון שטייט די ווארט תחטא, די פסוק זאגט נפש כי תחטא ומעלה מעל בהשם, ביי שבועת העדות שטייט אויך תחטא, ונפש כי תחטא ושמעו קול אלה, און just like דעם דארט איז א מושבע מפי עצמו איז חייב ביי שבועת הפקדון, פון די תחטא תחטא גיי איך ארויסלערנען אז מען איז אויך חייב ביי שבועת העדות. Now, ביי שבועת העדות שטייט נאר א שבועה מפי אחרים, די פסוק זאגט ושמעו קול אלה, ער גייט הערן, דאס הייסט דורך איינער אנדערש, א שמיעה דורך א אנדערע, א לשון פון א שבועה. Number two, ביי שבועת העדות רעדט מען אין בית דין, ווייל די פסוק זאגט ואם לא יגיד, יגיד מיינט אגודת העדות, א פלאץ ווי מען קען זאגן עדות, דאס מיינט דווקא אין בית דין. ווייל אלע אנדערע פרטי דינים טאמער ווילסט עס ארויסלערנען דארף מען עס לערנען פון אנדערע פלעצער ווייל מען קען עס נישט ארויסלערנען פון דא. So מען וויל ארויסלערנען די פרטים פון נשבע על פי עצמו, און היות דא רעדט מען נישט פון דעם, זוכט מען א מקור ווי קען מען טרעפן, ווי האט מען דאס געזען, און מען גייט זאגן ס'רעדט זיך ביי שבועת הפקדון. די שבועת הפקדון איז פשוט, מען איז מחיוב סיי אין בית דין, שלא בפני בית דין. האסט געגעבן עפעס צו באהאלטן, קומסט עס אויפ pick ן, ער לייקענט, גייט ער דיך באשווערן. די שאלה גייט נאר זיין, היות איך לערן עס ארויס פון שבועת הפקדון, לערן איך ארויס אלע פרטי דינים פון דארטן, אדער נישט? אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען אויך דער נשבע על פי עצמו שלא בפני בית דין ווייל אלעס קומט פון שבועת הפקדון, אדער קען זיין נאר די דין פון נשבע על פי עצמו גיי איך ארויסלערנען, אבער די פרטי דין טאמער עס איז similar צו שבועת העדות איז דווקא אין בית דין אדער נישט אז מיר זעהן ווי מען לערנט עס ארויס. זאגט די גמרא במאי קא מיפלגי, וואס איז די מקור צו די הלכה? אמרי ר, וואס איז די מחלוקת פון ר' מאיר און די חכמים? אמרי רבנן קמיה דרב פפא, בדוין מינה ומינה, אדער בדוין מינה ואוקי באתרא קא מיפלגי. די מחלוקת גייט זיין וויאזוי פירט מען זיך אויף ביי פרטי הלכה פון א certain גזירה שווה. So לאמיר עס לייגן אין די וועלט אריין. Imagine איינער פון טינעק קומט איינקויפן אין עווערגרין. יא, די גרויסע רעסטוראנט, די גרויסע סופערמארקעט, מ'גייט איינקויפן אין עווערגרין. זיי האבן גאר שטייפע, הארטע, בארכע sourdough חלות. ס'איז עפעס out of this world, ס'האט rumors, ס'איז די בעסטע אין די country. פיין, ער קומט דא אהער. יעצט ווען ער קומט דא אהער, גייט ער דא שוין קויפן זיין גאנצע grocery order? אדער נאר די חלות און ער גייט צוריק אהיים גיין, דאס איז די מחלוקת. דוין מינה און מינה גייט מיינען, איינמאל איך פאר אהין איך גיי עפעס וועלן דרש'נען, גיי איך נעמען information פון דארט און איך גיי שוין שווימען דארט און ארויסלערנען אלע פרטי הלכות, די גאנצע grocery order גיי איך שוין נעמען פון דארט, איך בין שוין דארט anyway, I might as well do all my shopping. דויק מינה, דאס איז דויק מינה, דוין מינה און מינה. דוין מינה ואוקי באתרא גייט מיינען, איך גיי אהין נאר פאר איין זאך special, איך גיי פאר די. Spelt sourdough חלות and only that, everything else גיי איך צוריק גיין און קויפן דארט אין מיין שטעטל. וואס? ווייל אויב ס'איז דא צוויי הלכות און דו ביסט געגאנגען פאר איין הלכה, ער פרעגט וואס איז א חילוק וועלכע וועג איך לערן, so אויב איך בין געגאנגען פאר איין הלכה, ס'איז אבער דא צוויי פרטים ביי די אנדערע הלכה, גיי איך מיטנעמען ביידע הלכות אדער נאר די הלכה that I went fishing for? אויב איך האלט דוין מינה ומינה, סיי סיי די הלכה און everything surrounding, גיי איך נעמען as much information, as much הלכות איך קען נעמען פון דעם מלמד לאמיר עס אנרופן, פון די צווייטע פלאץ ווי איך נעם די information, און איך גיי עס ברענגען צו מיר צו די אנדערע הלכה. טאמער איך האלט דוין מינה ואוקי באתרא מיינט, איך בין געגאנגען פאר די specific הלכה, איך בין געגאנגען פאר די חלה, everything else we're going back to טינעק. So איך בין געגאנגען פאר איין הלכה, אלע אנדערע הלכות גיי איך נישט ארויסלערנען פון דא. און די גמרא גייט מסביר זיין. ר' מאיר סבר דוין מינה ומינה, ווען איך גיי ארויסלערנען די פרטי הלכות פון א גזירה שווה, גיי איך ארויסלערנען אלעס. די עיקר הלכה וואס אונז רעדן מיר וועגן אז מושבע על פי עצמו איז חייב בשבועת העדות, לערן איך ארויס פון ווי? א גזירה שווה פון שבועת הפקדון. אויב אזוי גיי איך ארויסלערנען אלעס. מה פקדון מושבע על פי עצמו, א שווער ווערט באשוואוירן פון זיך אליינס, איז ער חייב. אף עדות מושבע, די שבועת העדות איז אויך מושבע על פי עצמו איז חייב. ומינה, און איך גיי ארויסלערנען פון שבועת הפקדון נאך א הלכה. מה פקדון בין בבית דין בין שלא בבית דין, סיי טאמער האסט געשוואוירן אין בית דין אז דו ווייסט נישט ווי די פקדון איז, סיי טאמער ס'איז געווען אין בית דין, נישט קיין חילוק ביסטו שוין חייב א קרבן, אזוי אויך שבועת העדות אז דו ווייסט נישט קיין עדות'שאפט, בין בבית דין און בין שלא בבית דין, ווייל איך לערן ארויס אלע פרטי ההלכות. ורבנן סברי די רבנן האלטן דון מינה ואוקי באתרא, איך לייג שטעל אוועק די הלכה as is, איך לערן ארויס נאר די פרט וואס איך דארף האבן, everything else I'm not touching. האלטן די חכמים נאר די עיקר הלכה לערן איך ארויס פון די גזירה שווה פון שבועת הפקדון, אז וואס? מה פקדון מושבע מפי עצמו חייב, ער ווען ער איז אליינס באשוואוירן איז ער טאקע חייב, אף עדות מושבע מפי עצמו איז חייב, אזוי אויך שבועת העדות ווען ס'איז דורך זיין אייגענע volunteering דעמאלסט איז ער חייב, אבער ואוקי באתרא, everything else, כ'האב שוין געלערנט די עיקר הלכה, I'm not gonna touch it, גיי צוריק צו די original פלאץ און גייסט דן זיין די פרטים וואס שטייט ביי שבועת העדות, און מה מושבע מפי אחרים וואס שטייט ביי שבועת העדות ביז בבית דין, טאמער ס'איז געווען אין בית דין אין דעמאלס איז ער חייב א קרבן, שלא בבית דין טאמער ס'איז געווען אינדרויסן פון א קרבן לא איז ער נישט חייב אין א קרבן, אף מושבע מפי עצמו, לערנסט ארויס פון א גזירה שווה, ביי פון שבועת העדות גייט אויך זיין די דין וואס שטייט ביי שבועת העדות, אז וואס? בבית דין אין טאמער האסט געלייקענט אין בית דין ביסטו חייב א קרבן, שלא בבית דין טאמער ס'איז נישט געווען אין בית דין לא ביסטו נישט חייב קיין שבועת העדות. ל"א עמוד ב', זאגט די גמרא רב פפא גייט זאגן ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ס'איז נישט קיין ראיה אז דאס איז די מחלוקת צו דון מינה ומינה אדער דוק מינה ואוקי באתרא. אמר להו רב פפא האט רב פפא געזאגט, אי מפקדון גמרי לה רבנן, טאמער די חכמים לערנען ארויס די עיקר הלכה פון פקדון אז דער וואס שווערט פון זיך אליינס איז חייב בשבועת העדות, קען איך דיר זאגן דכולי עלמא לא פליגי, יעדער איינער איז מסכים דדון מינה ומינה, כ'גיי ארויסלערנען אלע הלכות, און די חכמים וואלטן מודה געווען צו ר' מאיר אז א מושבע מפי עצמו איז חייב בשבועת העדות אפילו אויב ער האט געלייקנט חוץ לפי בית דין, און אזוי ווי די הלכה גייט אן ביי שבועת הפקדון, איך לערן עס ארויס פון דארטן across the board. אלא היינו טעמא דרבנן, דאס איז די reason פון די חכמים, דמייתי לה זיי ברענגען די עיקר ההלכה אז דער מושבע מפי עצמו איז חייב בשבועת העדות מקל וחומר. ומה מפי אחרים חייב, אזוי ווי איך זעה איינער וואס שווערט אנדערע וואס זענען אים מחייב, איז ער חייב בשבועת העדות, אויב אזוי מפי עצמו לא כל שכן ווען א מענטש איז זיך אליינס מחייב א שבועה איז עס סאך א הארבערע שבועה איז זיכער אז ער דארף ברענגען א קרבן. יעצט ומדמייתי לה מקל וחומר, איינמאל אבער איך נוץ א קל וחומר איז דא א צווייטע כלל, דיו לבא מן הדין להיות כנידון, דער תלמיד קען נישט זיין שטערקער ווי דער מלמד, אזוי שטערקער פון דער רבי, so היות איך לערן עס ארויס פון א קל וחומר, וואלט געדארפט זיין די הלכה וואס פון ווי איך לערן עס ארויס equally נישט הארבער ווי דער מלמד. אויב אזוי קען איך נישט מחמיר זיין ביי מושבע מפי עצמו מער פון מושבע מפי אחרים, מה מושבע מפי אחרים די certain guidelines, בבית דין אין דעמאלס ביסטו חייב, שלא בבית דין נישט אין בית דין לא ביסטו נישט חייב, אף מושבע מפי עצמו since איך לערן עס ארויס פון די מושבע מפי אחרים איז בפני בית דין אין, טאמער ס'איז געווען אין בית דין גייט ער זיין חייב א קרבן, שלא בפני בית דין לא גייט ער נישט זיין א חייב א קרבן. קומט אויס די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די רבנן איז, וואס איז די מקור צו שבועת העדות בנשמע על פי עצמו? לויט ר' מאיר לערן איך עס ארויס פון שבועת הפקדון, און איך לערן ארויס אלע פרטים פון דארטן across the board, און אזוי ווי דארט מען איז חייב אפילו אינדרויסן פון בית דין, די זעלבע זאך וועט זיין ביי שבועת העדות, טאמער ס'איז מפי עצמו אפילו חוץ לבית דין. די חכמים לערנען עס ארויס פון א קל וחומר פון שבועת העדות פון נשמע על פי אחרים, ממילא קען איך נישט ארויסלערנען מער פון די מקור, און אזוי ווי מפי אחרים איז דווקא אין בית דין, אזוי אויך ביי נשמע מפי עצמו איז אויך דווקא אין בית דין. Now, שבועת הפקדון אין א וועג איז פארקערט פון שבועת העדות. ביי פקדון שטייט נאר אין פסוק נשבע מפי עצמו, און איך וויל זאגן אז עס חייב אויך מפי אחרים, דארף איך האבן א צווייטע מקור. Now דא איז שוין נישט שייך דער קל וחומר אז מה מפי עצמו חייב איז זיכער מפי אחרים זאל ער זיין חייב, ווייל אונז ווייסט מען מפי עצמו איז סאך הארבער, און ווער זאגט אז אפילו מפי אחרים זאלסטו אויך זיין חייב א שבועה, so קיין קל וחומר דא קען איך נישט נוצן. Now די איינציגסטע פלאץ ווי איך גיי עס קענען ארויסלערנען איז נאר פון שבועת העדות דורך די גזירה שווה. און גייט אויסקומען אז איך זעה דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים, לויט ר' מאיר איז ער נאר חייב בפני בית דין אזוי ווי שבועת העדות, זעסטו ווייל ר' מאיר האלט אז ער האלט למדין דון מינה ומינה מיט אלע פרטים, לויט רבנן וואס איז מחייב בשבועת הפקדון בנשבע מפי אחרים סיי אין front פון בית דין סיי נישט אין front פון בית דין, זיי האלטן זיי האלטן דון מינה, איך לערן ארויס פון דעם די מושג פון נשבע מפי אחרים פון שבועת העדות. און ואוקי באתרא די פרטי דינים, אזוי ווי שבועת הפקדון איז מחייב סיי בפני בית דין סיי שלא בפני בית דין, אזוי אויך נשבע מפי אחרים בשבועת הפקדון סיי אין front פון בית דין סיי נישט אין front פון בית דין. אבער וואס זע איך? איך זע ביי שבועת הפקדון מוז איך זאגן די איינציגסטע הסבר וואס איך האב מסביר צו זיין די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים איז, המחל דון מינה ומינה אדער יחל דון מינה ואוקי בעשרה. אויב אזוי לגבי שבועת העדות איז אויך מסתבר אז מ'גייט זיך קריגן אויף די זעלבע זאך. סאו אמרי ליה רבנן לרב פפא מי מצית אמרת לאו בדון מינה פליגי, קאסטו א עפעס א צווייטע צד דו גייסט לערנען א קל וחומר גייסט זאגן ניין מ'קריגט זיך נישט אריין צו דון מינה ומינה אדער דון מינה ואוקי בעשרה. ותנן לגבי פקדון ווען ס'קומט צו שבועת הפקדון האט מען געלערנט שבועת הפקדון נוהגת באנשים ובנשים, זכרים, נקבות, ברחוקין ובקרובין אפילו relatives, בכשרין ובפסולין, פארוואס? ווייל ס'האט נישט קיין שייכות מיט קיין אגודת עדות, it's no connection צו אגודת עדות, אויב אזוי אפילו פסולים זענען אויך כשר כשר פאר דעם as well. אבער שבועת הפקדון גייט אן סיי בפני בית דין און סיי שלא בפני בית דין, אויב ס'איז געווען מפי עצמו אויב he volunteered on his own צו שווערן, און מפי אחרים טאמער האט מען אנדערע מענטשן אים באשוואוירן, אינו חייב עד שיכפה בבית דין, ביז ער וועט לייקענען אין בית דין דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים בין מפי עצמו בין מפי אחרים, כיוון שכפה בו חייב, גייט ער זיין חייב אפילו טאמער ס'איז געווען חוץ פון בית דין. אבער זעהן מיר דא אין דעם משנה, ר' מאיר און די חכמים קריגן זיך אריין ביים מושבע מפי אחרים ביי שבועת הפקדון. לויט ר' מאיר איז ער נאר חייב נאר טאמער האט געלייקענט אין בית דין. לויט די חכמים אפילו ס'איז געווען אינדרויסן פון בית דין. נאר פון די חכמים'ס ווערטער זעה איך אז זיי האלטן נישט די יסוד פון דון מינה ומינה. זאגט די גמרא מושבע מפי אחרים בפקדון מנא להו לרבנן דחייב, what's the reason פון די רבנן פארוואס זיי האלטן ביי שבועת הפקדון אז מען זאל זיין חייב? פארוואס די פסוק לערנט אונז ביי שבועת הפקדון רעדט זיך נאר ביי מושבע, רעדט זיך נישט ביי מושבע מפי אחרים, ס'איז נאר ביי מושבע מפי עצמו, אויב אזוי מפי אחרים וואס איז די מקור? גייסטו מיר מוזן זאגן לאו דגמרי לה ווייל זיי לערנען עס ארויס פון א גזירה שווה מעדות פון שבועת העדות. נאר די פסוק פון שבועת העדות רעדט זיך נאר בכפירה בבית דין, און מיט דעם אלעם זענען די חכמים מחייב ביי שבועת הפקדון אפילו עס איז געווען אינדרויסן פון בית דין, וועל איך מוזן זאגן ווייל זיי האלטן איך לערן ארויס פון די גזירה שווה די עיקר חיוב פון א מושבע מפי אחרים בשבועת הפקדון, אויב אזוי קען דאך שוין חל זיין די אנדערע הלכות די אנדערע פרטים פון שבועת הפקדון און מחייב זיין אפילו אינדרויסן פון בית דין, פארוואס? ווייל איך האלט דון מינה ואוקי באתרא, ושמע מינה דו זעהסט פון דעם אז די מחלוקת פון זיי איז בדון מינה ומינה פליגי, סאו ר' מאיר האלט דון מינה ומינה, און לערן איך ארויס אלע פרטים, די חכמים דינגען זיך און האלטן דון מינה ואוקי באתרא. זאגט רב פפא ביסט גערעכט, איך דינג זיך נישט מיט דיר, מאי האי פון די משנה פון שבועת הפקדון אין, גיי איך טאקע מוזן זאגן אז די סברת החכמים איז דון מינה ואוקי באתרא. מאי הא, אבער פון די משנה פון שבועת העדות, ליכא למשמע מינה, קיין proof האסטו נישט, ווייל איך קען דיר זאגן איך האב א צווייטע מהלך, א צווייטע מקור פון ווי עס ארויסצולערנען, that's all I'm saying, I'm not saying ס'מוז זיין דווקא די מהלך, איך זאג דיך אז פון די משנה האסטו נישט קיין ראיה. נאר לכאורה דארף מען פארשטיין, היות למעשה מוז איך זאגן anyway שפליג אז מ'קריגט זיך בדון מינה ומינה אדער נישט, פארוואס האט רב פפא געוואלט האבן די צווייטע מקור פון א קל וחומר? האט רבי דוד שמואל געזאגט, ס'איז א המשך צו די פריערדיגע גמרא אונז האבן געלערנט לעצטע וואך. מען רעדט וועגן מדבר שקר תרחק, multiple לימודים וואס מען לערנט ארויס, דאכט זיך מיר 14 לימודים פון מדבר שקר תרחק. די רבנן האבן געוואלט ברענגען א ראיה, די רבנן, אז מען קריגט זיך אריין צו דון מינה ומינה, האט רב פפא געזאגט, קיין ראיה האסטו נישט, כ'האב נאך א מהלך, ביסט גערעכט, אנדערע פלעצער גיי איך מוזן זאגן אז דאס איז די מחלוקת, but דו קענסט נישט זאגן מיט א פעסטקייט אז ס'מוז זיין מען קריגט זיך איבעראל נאר וועגן דעם. אביסל לייכטערע גמרא. געשטאנען אין די משנה, וחייבין על זדון שבועה, ס'דא א חיוב קרבן עולה ויורד אויף שבועת העדות אפילו ווען די עבירה איז געווען במזיד. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור צו דעם? דתנו רבנן, חכמים האבן געלערנט בכולן, ביי אלע עבירות וואו ס'איז דא די קרבן פון קרבן עולה ויורד, נאמר בהן ונעלם, ונעלם מיינט ער האט נישט געוואוסט, ס'איז געווען א שוגג, אבער וכאן ביי שבועת העדות לא נאמר בה ונעלם, שטייט נישט די ווארט ונעלם אז ס'איז געווען א שוגג, אויב אזוי היות ס'שטייט נישט אז מוז זיין א שוגג, לחייב על המזיד כשוגג, מוז אז מ'מיינט מחייב צו זיין די שבועת העדות אפילו אויף א מזיד. האסט געפרעגט פון ווי איך ווייס עס? פון דא, ווייל ס'שטייט נישט די ווארט ונעלם. איז געשטאנען אין די משנה וחייבין על שגגתו פון די שבועה אויף די שוגג ומזדון העדות מיט לייקענען די עדות. פרעגט די גמרא היכי דמי וויאזוי קען זיין וויאזוי איז די פאל פון שגגתו ומזדון העדות די שבועה זאל זיין א שוגג און די כפירה זאל זיין א מזיד, אמר רב יהודה אמר רב ס'רעדט זיך ווען די ווען ער געלייקענט די עדות ואומר, ער זאגט, יודע אני, איך ווייס אז בשעת איך האב געשוואוירן ששבועה זו אסורה אז מ'טאר נישט שווערן פאלש, אבל איני יודע אם חייבין עליה קרבן אם לא, דער חלק, איך האב נישט געוואוסט אויב מ'איז חייב א קרבן אדער נישט, איז גענוג אים צו מאכן א שוגג, און לויט טייל ראשונים, אפילו אויב ער האט נישט געוואוסט אז מ'טאר נישט שווערן פאלש, דאס אליינס איז גענוג צו זיין א שבועת א שוגג און ער זאל זיין חייב די קרבן. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה ואין חייבין על שגגתו גרידתא, טאמער מ'איז נישט מחיוב קיין קרבן ווען די עדים זענען complete שוגגים אפילו אין די איסור פון שבועה און אפילו אין די לייקענען פון די עדות זיי האבן גארנישט געוואוסט איז נישטא דער קרבן. זאגט די גמרא לימא תנינא דרב כהנא ורב אסי, אונז האבן געשמועסט א מעשה פון רב כהנא און רב אסי זענען געווען תלמידים פון רב, און זיי האבן געשוואוירן opposite וועגן ווי אזוי רב האט געלערנט די הלכה, און איין רב האט געזאגט אזוי ווי איינער פון זיי, האט דער צווייטער געפרעגט איך האב געשוואוירן פאלש? האט אים געזאגט ניין דיין הארץ האט דיך געצווינגען, אין other words דו ביסט basically א אונס. נאר וואס איז לכאורה די שאלה, רב האט געזאגט אה עס איז נישט קיין שבועת שקר, פארוואס האבן זיי געהאט א ספק? פארוואס האט רב געדארפט מחדש זיין די הלכה? וואס האבן יעצט געלערנט אין די משנה אז איינער שווערט ווייל ער האט געמיינט אז ער זאגט אמת, הייסט עס נישט קיין שקר, איז ער נישט חייב קיין קרבן. so וואס עס האלט אזוי ווי רב'ס בליץ טראפ, רב'ס גרויסע הלכה, לכאורה זעה איך עס פון די משנה, זאגט די גמרא לא, איך קען נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה, ווייל אף על גב דתנן, even though אונז האבן געלערנט די הלכה אין אונזער משנה לגבי שבועת העדות, איצטריך האט רב אונז געדארפט לאזן הערן די הלכה לגבי א צווייטע לימוד ביי שבועת ביטוי, ווען מען שווערט ארויס דורך זאגן א certain זאך, ווייל סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געהאט א הוה אמינא צו זאגן הכי דווקא דא ביי שבועת העדות, דלא כתיב ונעלם, שטייט נישט די ווארט ונעלם, דבעינן שוגג דומיא דמזיד, דארף איך אז די שוגג זאל זיין similar צו די מזיד, און ממילא האט די משנה געפטר'ט די עדות ווען ס'איז געווען א complete שוגג, ווייל ער האט געמיינט ער שווערט אמת, אין other words אזוי ווי די מזיד דארף זיין א מזיד גמור, אזוי אויך דארף די שוגג וויסן at least על כל פנים א חלק פון די עדות, ער געדענקט אז ער ווייסט עדות פאר די חבר, ער איז געווען א שוגג לגבי די הלכה, ער האט נישט געוואוסט אז מ'איז חייב אויף דעם א קרבן. אבל התם לגבי שבועת ביטוי, דכתיב שטייט אין פסוק ונעלם, שטייט קלאר עס איז געווען א שוגג, קען זיין מ'זאל זיין חייב אפילו על שגגתו כל דהי, אפילו אויף א full fledged שוגג ווען ער ווייסט גארנישט זאל ער אויך זיין חייב א קרבן, פארוואס ווייל ס'שטייט די ווארט ונעלם, אויב אזוי וואלט איך געקענט זאגן אז אפילו ווען אנסו ליבו, ווען ער האט really געמיינט ער שווערט אמת זאל ער אויך זיין חייב א קרבן, קא משמע לן לאזט מיך רב הערן, ניין, אפילו ביי שבועת ביטוי איז אויך דא די הלכה, דער וואס מיינט באמת אז ער שווערט א אמת'ע זאך הייסט נישט אזוי ווי ער האט געשוואוירן פאלש. זאגט די הייליגע משנה, שבועת העדות כיצד, ווי אזוי איז מען חייב א שבועת העדות, אמר לשניים בואו והעידוני, איך בעט ענק קומטס זאגטס עדות פאר מיר on my behalf אין בית דין, זאגן זיי right away, שבועה שאין אדם יודעין לך עדות. לאמיר נעמען די typical משל ווען מען וואלט געבעטן, איינער פארט אויף די highway, און he gets into an accident, א guy cut אים off, דער מענטש האט אריינגעקראכט אין אים, וואס טוט ער די ערשטע זאך? ער flag ט אראפ די מענטשן וואס זענען געווען גלייך אונטער אים, גיב מיר your phone numbers, טו מיר א טו מיר א טובה, כ'גיי גיין אין court, כ'גיי גיין אין בית דין, זאלט עטס מיר קענען back ן אז איך בין געפארן גלייך, I wasn't speeding, I wasn't doing anything wrong, come and back me up. זאגן זיי, ניין, אונז האבן מיר פונקט אוועקגעקוקט, I was looking at my phone, I didn't see anything. או שאמרו לו, אדער זיי זאגן, אין אדם יודעין לך עדות, זיי האבן קיינמאל נישט געשוואוירן, זיי האבן געזאגט, אונז ווייסט מען גארנישט, זיי roll down the window, אונז האבן מיר נישט געזען, we missed it. זאגט ער, משביע אני עליכם, איך באשווער ענק. ואמרו אמן, זאגן זיי אמן, מ'לערנט ארויס די וואך אין די פרשה, ביי די פרשה פון סוטה אז אמן איז א לשון פון שבועה, הרי אלו חייבין דארפן זיי ברענגען א קרבן עולה ויורד אלס שבועת העדות. but טאמער האבן זיי געשוויגן נאכדעם וואס ער האט זיי געמאנט און ער האט גארנישט, זיי האבן גארנישט געענטפערט, they never accepted אלס א שבועה, ממילא גייען זיי זיין פטור. השביע עליהם חמש פעמים חוץ לבית דין, אויב ער האט זיי געבעטן פינף מאל צו שווערן בשעת מ'איז נאך געווען אינדרויסן פון בית דין, און יעדע מאל האבן זיי געלייקנט, we don't know anything about the story, ובאו לבית דין, זיי קומען אריין אין בית דין והודו זיי האבן זיך מודה געווען, פטורין גייען זיי זיין פטור, even though זיי האבן געלייקנט אינדרויסן פון בית דין אויף יעדע שבועה, זענען זיי נאך אלץ פטור, פארוואס? ווייל א כפירה אינדרויסן פון בית דין איז נישט מחייב קיין קרבן שבועת העדות, מ'וועט עס ארויסלערנען פון פסוקים, ס'דארף זיין דווקא אין בית דין, די כפירה, די זאגן איך ווייס גארנישט דיר צו העלפן, דארף זיין דווקא אין בית דין. אבער, כפרו טאמער זיי האבן געלייקנט אין בית דין, חייבין זענען זיי חייב על כל אחת ואחת, זיי האבן געשוואוירן פינף מאל אינדרויסן, זיי האבן געלייקנט איין מאל אין בית דין, זענען זיי חייב פינף קרבנות, even though די שבועות זענען אלע געווען אינדרויסן פון בית דין. היות ער האט געלייקנט אין בית דין, איז כאילו ער האט געשוואוירן דעם בית דין, ממילא איז ער חייב אויף יעדע שבועה א separate שבועה, again מ'לערנט עס ארויס פון פסוקים. השביע עליהן חמש פעמים בפני בית דין, אויב ער האט זיי באשוואוירן פינף מאל אין בית דין, מ'זיצט דארט אין בית דין זאגט ער, איך באשווער ענק, זאגן זיי אמן, no problem, you sure? איך גיי דיר באשווערן נאכאמאל, אמן, וכפרו זיי האבן יעדע מאל געלייקנט נאכדעם זיי ווייסן גארנישט, אינן חייבין אלא אחת, א אינטערסאנטע זאך, אינדרויסן פון בית דין זענען זיי געווען חייב פינף חטאות, אין בית דין נאר איינס, וואס איז פשט? ביי די פאל ווען זיך די שבועות זענען געווען אין בית דין איז די כפירת העדות הייסט נישט אזוי ווי יעדע שבועה separate אזוי ווי די משנה גייט שוין מסביר זיין. אמר רבי שמעון מאי טעמא פארוואס זענען זיי נאר חייב איין שבועה לכאורה איז ער געשוואוירן פינף מאל אין בית דין וואלט געדארפט זיין הארבער ווי אינדרויסן פון בית דין. זאגט די משנה הואיל ואינם יכולים לחזור ולהודות איינמאל זיי האבן געשוואוירן איינמאל אין בית דין א עדות וואס וואס לייקענט אין בית דין בידיעת העדות הייסט די כפירה אזוי ווי א הגדת עדות ער ווייסט גארנישט ער האט עדות געזאגט אין בית דין אז ער ווייסט גארנישט. אונז ווייס מיר א כלל, כיוון שהגיד, שוב אינו חוזר ומגיד, there's no backseats, קענסט נישט מאכן כ'האב געמאכט א joke, אין בית דין it's official, it's documented, די די ווי הייסן די שרייבערס, די טרענסקרייבערס, whatever, די scribe, האט שוין אראפגעשריבן, it's official, דו קענסט שוין נישט change ן. אויב אזוי ווען זיי וואלטן יעצט. יעצט געלייקענט גלייך נאך די ערשטע שבועה, וואלטן זיי שוין מער נישט געקענט change ען. קומט אויס אלע אנדערע שבועות נאכדעם וואלט נישט מחייב געווען ביי שבועת העדות, ווייל די שבועה גייט נאר אן ביי א עדות וואס איז ראוי עדות צו זאגן אין בית דין. Since איינמאל מ'האט שוין באשוואוירן איינמאל it's over, there's nothing you can do. מה שאין כן ווען ער שווערט אינדרויסן פון בית דין, קען ער נאך change ען זיינע ווערטער, ער קען נאך אנקומען און זאגן עדות אין בית דין, איי ער האט געשוואוירן אינדרויסן, that's nothing. די דין איז כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד איז דווקא אין בית דין. אויב אזוי האב איך געשוואוירן פינף מאל אינדרויסן פון בית דין, היות נאך יעדע שבועה און נאך אלץ קען ער נאך אלץ צוריק change ען זיינע ווערטער און עדות זאגן אין בית דין, איז ער נאך אלץ א מענטש וואס איז ראוי עדות צו זאגן, אויב אזוי איז ער מחיוב אויף יעדע איינס separately. Now, מהאי טעמא קען מען נישט נוצן קיין recordings פון א מענטש אן זיין ידיעה סיי אין בית דין און סיי להבדיל אין court טאמער ס'איז נישט קיין official הגדת עדות. נאר דאס דו record סט איינער אן רשות גייט מען עס נישט accept ן אפילו להבדיל אין court. יענער דארף וויסן אז ס'איז official הגדת עדות, that's called I said, כ'האב יא געזאגט, כ'האב נישט געזאגט, כ'רעד נישט ווען די government וויל trap ען איינער, כ'רעד סתם אזוי, under normal circumstances, הגדת עדות דארף זיין מיט official, ס'דארף זיין דו זאלסט וויסן אזוי ווי פאר דעם די phones וואס קענען record ן, גייען ארויפקומען א message, be aware that it's being recorded. קודם אלס privacy, אבער צו נוצן אין court מוזן זיי וויסן פארדעם. מ'האט געלערנט אין סנהדרין, איינער האט געמאנט א חבר געלט. מסיח לפי תומו. דעמאלטס רעכנט מען זיך יא דערמיט, correct. יא. אין סנהדרין האט מען געלערנט, איינער האט געמאנט א חבר געלט און האט אים געמאנט אין front פון אסאך מענטשן, האט ער זיך מודה געווען. קען ער שפעטער זאגן, נע, איך האב געמאכט א joke, משטה אני בך, I was making a joke. חוץ טאמער ס'איז געווען אתם עדי, איך point ענק, הערט צו וואס ער גייט יעצט זאגן. און ער גייט זאגן, ער גייט מודה זיין, דעמאלטס ווערט עס official, דעמאלטס איז עס זיינס. ס'הייסט פאר הגדת עדות דארף עס זיין דווקא מיט א ידיעה בריאה ברירה אז מ'גייט נוצן די information, אבער סתם מברר צו זיין certain זאכן דארף מען נישט מ'זאל וויסן אפיציעל. איינער פון די יודעים אין ארגון שיעורי תורה האט דערציילט, א בחור איז אהיימגעקומען פון ישיבה פון ארץ ישראל און ער האט געזען ווי די מאמע גייט ארויס יעדן טאג און די גויטע clean ט אויף די הויז, זי בלייבט דארטן א גאנצן טאג, זי איז מסדר די הויז. האט ער געפרעגט די מאמע, isn't it a problem? ס'איז דאך דא עסן, ס'איז דא machinery, פארשידענע זאכן. זאגט ער, ס'איז דא א קעמרע, די גויטע ווייסט וועגן דעם און ממילא we're fine. זאגט ער, אבער זי ווייסט פונקטליך ווען דו גייסט ארויס און ווען דו קומסט אהיים. זאגט ער, אה, ס'איז דא א קעמרע. זאגט זי, האט ער געפרעגט, האסט אמאל גע check ט די קעמרע? זאגט ער, ניין. האבן זיך אוועקגעזעצט check ן, האבן זיי געזען ווי יעדן טאג at a certain time נעמט זי ארויס איר lunch פון איר bag, לייגט עס אריין אין די microwave, נעמט ארויס די געשיר, די טעלערס מיט די גאפלעך און די לעפלעך, clean ט עס אפ, לייגט עס צוריק אין פלאץ, ולא נודע כי באו אל קרבנה. מ'האט נישט, קען נישט זען קיין זכר, perfectly clean, מ'ווייסט גארנישט. So פאר הגדת עדות פעלט אויס א official הודעה. פאר information purposes צו אסר'ן פארשידענע זאכן דארף מען נישט האבן קיין official notice. פאר הגדת עדות דארף מען וויסן אפיציעל. So פאר info it's nothing. אבער אן א ידיעה קענסט וויסן information. מוציא ממון צו זיין מוזטו וויסן exactly what's going on. מוזטו וויסן מיט א מודעה אז איך record עס יעצט. כפרו שניהם כאחד, האבן ביידע עדים האבן געלייקנט איינס נאך אויף איינמאל, שניהם חייבין זענען ביידע מחיוב א שבועת העדות, א קרבן. בזה אחר זה, טאמער ס'געווען איינס נאכן צווייטן, הראשון חייב והשני פטור. איינמאל דער ערשטער האט שוין געלייקנט, דעמאלס קען ער שוין נישט זיין קיין עד. קומט אויס ער האט נאר א עד אחד. איינמאל ער איז נאר א עד אחד, אויב אזוי איז ער נישט חייב קיין שבועת העדות, ווייל שבועת העדות איז only ווען איך גיי מחייב זיין געלט. א איין עדות אליינס קען נישט מחייב זיין קיין געלט, so once the first one is out of the picture, the second one is off the hook. כפר אחד והודה אחד, איינער האט געלייקנט דער צווייטער האט זיך מודה געווען, הכופר חייב, דער כופר יא זיין חייב, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס exactly איז די חידוש וועגן דעם. היו שני כיתי עדים, ס'איז געווען צוויי groups פון עדים, כפרו הראשונה די ערשטע האט געלייקנט ואחר כך כפרו השני נאכדעם האט די צווייטע געלייקנט, שתיהן חייבות, two separate הגדת עדות און צוויי separate groups זענען ביידע מחיוב, מפני שהעדות יכולה להתקיים בשתיהן, each of them is a good set of עדות, ער דארף נישט האבן די צווייטע ממילא איז ביידע זענען מחיוב א קרבן, on that note לאמיר דאנקען Rabbi באטניק פאר דערמאנען אפצושטעלן די recording און שוין גיין ווייטער.